Channel 6. Proovime vaadata, kuna meil on kaasas veterinaar, siis me proovime vaadata, mis teha annab selle hetkise nokaga pojaga. Kõigepealt proovime koha peal midagi teha ja kui ei õnnestu, siis võtame kaasa ja tuleb kliinikus natukene teda ravida ja hiljem siis esimesel võimalusel tagasi tuua. Aga kõigepealt proovime koha peal teha, nii palju kui saab. Veterinaar muidugi ütleb. Veterinaari nimi on Madis. Ja eks Madis siis ütleb, kas me saame siin koha peal midagi ette võtta või ei saa. Või võtame selle kurepoja siis kaasa võtma ja kliinikus seda natukene turgutama. Teeme need pildid enne ja siis ma püüan neid kinni katta, nii et nad väga ei rabeleks ja ei rikuks oma nokka või rohkem ära. Sellega, et ta mulle paar korda nurkaga virutas, on tal ka juba seda haav natukene lahti läinud jälle. Nii et aga siin ilma veterinaari sekkumata ja ikka hakkama kuidagi ei saa. Aga niisugust juhust vähemalt mina küll ei tea, et oleks varem olnud. Nii et vaatame, mis me siis teha saame. Mm-hmm.
Panin ta lihtsalt nagu potti siia, et siis lasen alla, Madis. Et ta ei väga ei saanud nagu peksta mind nukaga. Tulevad kogred välja. Haugi maimed on, või noh, mis maimed, haugi nolgid on seal veel köögik. Nad söövad nüüd muidugi uuesti ära. Veljaargu toimetame siin lähedal, aga mitte päris pesa all, et juhul kui vanemad tulevad kohegi söötma, nad ei märkaks neid. Ja kui ei õnnestu midagi teha selle pojaga siin kohadal, siis seda pesse enam tagasi ei tuva. Nii, ta lase järgi selda. Ja kas sa vaatad kõigepealt või ma tulen ka alla ära ja siis sa võid seda muidugi hoida praegu lihtsalt jaata kotti ja anna mulle nööru just tagasi, siis ma tulen nööriga, sõidan alla. Ma tulen siit poolt, et võibolla sa pead teisele poole natuke minna. Kuigi siit poolt on sa muidugi lihtsam võida, et on mitmegi. Põhimõtteliselt valmis siin talle oleks. Et sealt järgi ka tuleb. Et... Nii, tere!
lähme alla toimetama. Ega vaatame, mis mu teha annab. Kas teha annab kohapeal või tuleb selle pojaga koju minna.